x compris entre 1 et 3, y compris entre moins 6, moins 2, on a strictement, l'égalité, et 5c plus 2 compris entre 7 et 11. Bien sûr, A et B et C sont des nombres réels. دايما غنخليو هاد لا بارتي باش نديرو les propriétés اللي كنخدمو. Donc encadrer x plus y, encadrer 2x moins y, encadrer x fois y, et puis encadrer c. Donc, encadrant, on va encadrer x plus y. Donc, on a x compris entre 1 et 3, y compris entre moins 6, moins 2. Alors, la somme ديالهم ما عنديش فيها مشكل. Je vais faire, ما عنديش l'égalité, strictement, je vais faire la somme ديال 1 et moins 6. Et de l'autre part, je vais faire la somme de 3 et moins 2. D'où x plus y, il est compris entre 1 plus moins 6, le signe le plus distant de 0. Le signe le plus distant de 0, c'est moins 5. 3 plus moins 2, c'est 1. Donc, x plus y compris entre moins 5 et 1. D'accord? Maintenant, on va encadrer 2x encadrant 2x moins y. لاحظوا انني نهار اللي كنت كنعمل هاد لا بارتي كنت كنقول اتونسيون ا x moins y x fois y ملي كيكون واحد موجب واحد سالب. هادي تنهضر عليها ابري. مي في x moins y كنت كنقول لكم ما كنكالكوليش x moins y. كان يعني ما كنعملوش لونكادرومون دو x moins y. كنديرو لونكادرومون ديال x plus moins y. سيتادير هذيك y غنمشي نعمل لوبوزي ديالها عاد نجمعو مع x. أنا هنا دابا عندي 2x وعاد موان y. يعني عندي هنايا 2x موان y égale 2x plus l'opposé ديال y. Donc أنا أولا je vais encadrer 2x لأن ما عنديش. Et après je vais encadrer moins y وعاد نمشي نعمل la somme ديالهم. Donc on encadre 2x et moins y. Donc, on a x compris entre 1 et 3. Alors, 2x compris entre 1 fois 2, 3 fois 2. نهار اللي كنت كنقول لكم إلا كانت عندكم a inférieur à b, si je multiplie par un nombre c, si c est positif, l'ordre ne change pas. Donc, on a 2x, l'ordre ne change pas. 6 غتبقى بلاصتها و 2 غتبقى بلاصتها. مزيان. بالنسبة ل moins y, donc on a y compris entre moins 6 et moins 2. Donc, l'opposé, ملي كنا قلنا l'opposé, ملي كنديرو l'opposé ديال l'encadrement, l'ordre change. L'opposé de moins 6, 6 غتولي هنا. L'opposé de moins 2, 2 وغتولي هنا. دابا عاد غنديرو نديرو 2x compris entre 2 et 6 et moins y compris entre 2 et 6 هي. Alors 2x plus moins y غادي نعملو la somme ديالهم. 2 plus 2, 6 plus 6. D'où 2x moins y compris entre 4 et 12. D'accord? Bien. Maintenant, on va encadrant
encadrant x fois y. وهنايا دابا x fois y حنا عندنا x compris entre 1 et 3 et y compris entre نحطهم حدايا هنايا. دابا كنشوف بانني جو في ميتيبليي واحد لو نومبر كي واحد l'encadrement qui est positif غنميتيبليي فواحد l'encadrement qui est négatif interdit ما نضربش. دونك اول حاجه غادي نمشي نعمل لوبوزي ديال y وهذه عندي on a moins y لقيته compris entre 2 et 6 l'ordre change 2 كتولي هنا 6 كتولي هنايا في لوبوزي. وعاد دابا منين ولا عندي هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف غادي نميتيبليو بعضياتهم يعني غادي ندير x fois moins y ماشي fois y يعني غنضرب x في لوبوزي دو y غتعطيني 1 fois 2 وغتعطيني 6 fois 3. دونك هنايا ملي غنضرب x في moins y غتعطيني moins xy il est compris entre 2 et 18 ولكن انا ما طالبونيش ما طالبونيش بموان اكس ايغريك اوتوماتيكمون عاوتاني تنعمل لوبوزي ديالو. دونك لوبوزي ديال موان اكس ايغريك يعني غنضربو في ناقص واحد يعني غنعمل لوبوزي ديالو. لوبوزي ديال موان اكس ايغريك سي اكس ايغريك ومني كنعمل لوبوزي لوردر شونج. لوبوزي ديال 18 سي موان 18 هو اللي غيجي هنا ولوبوزي ديال 2 سي موان 2 هو اللي غيجي هنا. داكوغ مزيان. حنا عندنا ما عطاوناش سي لونكادرومون ديالها مي عطاوني لونكادرومون دو 5 سي بلس 2 كومبري انتر 7 اي 11 وانا باغي غير هاد السي هادي بوحدها نونكادريها. بيان سور ملي تيعطيوكم بحال هكا تعطيكم داك اكس ولا ولا بي ولا سي بحال هنايا اللي بغينا اونكادريوه كنتخلصوا من داكشي كامل. يعني عندي السي راه مضروبه في 5 خصني نتخلص من ديك 5 عندي بلس 2 خصني نتخلص من ديك بلس 2. ملي تيكون الضرب دابا عندي الضرب عندي في الملتيبليكاسيون في السي وعندي بلس 2 دونك غادي نتخلص من بلس 2 هو الاول عاد نتخلص من ديك فوا 5. دونك باش نتخلص من بلس 2 كندير لوبوزي ديالها. دونك غندير 5 سي بلس 2 موان 2 لان لوبوزي غادي يعطيني لا سوم ايكال 0 ولكن ما ننساش انني غندير هنا موان 2 وندير هنا موان 2. دونك هنا نقولوا on ajoute moins 2. Meni qu'on ajoute moins 2 l'encadrement ne change pas, l'ordre ne change pas, donc moins 2 plus 2 reste michi, on va 5c compris entre 7 moins 2 c'est 5, 11 moins 2 c'est 9. D'abord, on a une multiplication. Ou la multiplication, je multiplie par l'inverse de 5. Donc, on a 5 qui est positif. Donc, on multiplie par 1 sur 5. Mais quand on multiplie par un nombre qui est positif, l'ordre ne change pas. Donc, on a 5 mais 5, C fois 1 est C. Compris entre, on aura 5 mais 5, 1 et 9 sur 5. D'accord? On passe à l'exercice 3.